Assalamu alaikum, aijja bái, beca beci uggúa maiyafuar video ni, yián uggúa video, maiyafua ibáttu baf nai, bái nai, mai nai, kessú nai, etin, toi maiyafua ibá zase beca beci Bormar mazé aigiyé de diriyór, toi zase mani ibá Mog bagi laki dil de, toi ibá sur goríyore, tuai feñçaiyore, mani Bangladecor mazé maincór fúañti sur gorí aigiyé de, mani faijja hála ibáye laikké, laki baade ehón maiyafuare zuijjé de, ta Toi ar zase maiyafua ibár uore ze kuiti saite samana diya forer, ítarar uggúa nombor táibo, nombor ibár mazé mani onora thiañ di faribá, maiyafua ibár loi sorasori hotá hoibá, hálal loi hotá hoibá, maiyafua ibár loi hotá hoibá, zibá diba óilde bikacor nombor ibár mazé thiañ dile ítara faibo. Fuare toi zase mani zuijjé, zuri baade ehón kuiti saite maiyafuar hoór sór kina fore, maiyafuattú ezzur finibálla hoór uddúa nai bóli. Toi ehón hála báiye ki hoó de yián añára age diyan dóri ekka fúni sai, yar baade añí onoráre kessú hotá hoiyúm, maiyafuar zubanottú ki hoó de yián fúni sai. Ó hála, tuáñttú keén de ibá, tuáñr ki? Añár hála tu. Assalamu alaikum. Añí añár hálatu boni ibáre zuijjé. Te añára zudi onoráttu modot no faile hattú faiyum onorá. Toi añáttu kessú nai, añára gorib. Añí ibáre rakílam. Rakíyore aijjí añár góror mazé. Añárar faijja fua uggúaye saár. Toi bái, añí de di, añáttu de kessú nai sombol. Añí keéngorí ditam? Hé, irer íte hoódde saásona. Te añí hoódde, ó bái, íte, ítar maye kúñzer, hoódde edún edún thiañ diya foribó, eén hoór. Te añí hoódde, ó bái, añí thiañ hontú diyum, añáttu de kiyé nai, eçé tor dulabáiye báiye gorib, eén hoiyére. Baade hoódde saásona, eén hoiyére. Te añí hoódde añár dhakor cóncolomoré hoódde, añí hoódde, ó bái, endilla endilla, añár bóinoré de saár. Añí keéngorí ditam, ekká buddí cíñai dóna, hoódde endilla endilla uggúa manúic asé añárar faijja, añí ki zai sai fusár gorí sai. Añí de fusár gorí só, baf sára kiyó nai, etíyo añár bóin íbattún, íba eka. Toi ítara zodi kessú diyerén hoilé ekká bicí súam no óibo né bazi ól. Bidecor mazé asé de beggún ódde maa bái aindór dóil no né. Ezzonor óile 10 zonor no né. Héndilla ítarattú Allar rahámot añár bóinoré zuk óile, ítarattú ekká añára modot sai. Añár bóinoré ekká illa gorí fai, ítara bicí súab faibó. Kiyá baf óiyo nai, maa óiyo nai. Etin óile etin, añár bóinno. Aijja zodi añár bóinoré zodi ítara illa goijjé óile Allar rastar mazé bicí mani ki ekkán bicí boro súab faibó bazi. Ekkán gór bani don, kúda mosót bani don mane Allar rastar mazé. Añára iín saiddiya modot. Bazi ókkol, ó babbái ókkol, tuáñrattún añí ekká modot saidde, añár bóinolla, añár bóinno ekká gorí cúndor gorí ekká illa gorí faribán. Tuáñra kessú dile añí ekká giya sára faiyum. Añár bóinno ekká cúndor gorí dit faijjum. Añárattún añí añár bóinoré 20-30 házar tiya sama sai di. Tui keéne de, tui hoñtté aiccós Bormattú? Añára cíter uzor agottú. Maiyó nai, bafó nai. Toi eçé maincór fúañti accílam, toi maincé loi aiccé añárar fúañti. Toi loi aiyóre dhálar górot accílam, kintu añár bóine hóbor sáite sáite añáre fai. Faiyóre eçé farar mazé eçé saitó, saitó añár bóinottú kessú nai, kessú nai re. Añár bóine hoódde hoódde añí kessú di no faijjum, tuáñra añí sómali rakí faijjum de. Te yíanolla buli añí onorattú kessú modot saámodde. Te onora kessú di faijjum hoilé yían ekkán bodda sóab óibo, onora ekkán sóori óibo. Toi eçé aibá ze añáre zurujjé de maicáni ke, toi ítara onora babbái indittu añí kessú samana saibálla buli, samana kinibálla buli saámodde. Te onora kessú saiyóre di faribá samana. 30 házar tiya samana ókkol diya forer, onorattú añí kessú saámodde.